Kalau nggak salah katanya namanya M2 Browing. Ini kita kayak gini. Keluarin, ini ke atas, ke atas, tutup lagi, tarik lagi, tembak. Parah nih, udah nyangkut lagi. Nyangkut lagi, baru nyangkut. Nah, tarik lagi, lipat lagi, tarik lagi, nanti tampil sebelum gimana sih? Atas sebuk ini top tembak. Nah, ini senjata lain juga ya. Coba senjata lain, senjata lain contohnya. Nah, itu tadi ya. Ini udah lepas, tinggal terlepas ini. Dan ini pasang lagi, lepas, tarik lagi. Udah, tunggu tak dua lagi. Nah, gitu, sekali lagi, tarik, lepas, udah. Yang penting kita mendekat saya ketok dah keluar yakin ini ya lain ada itu udah ini gitu ya. Dan selanjutnya nah gini pokoknya. Nah gini ya pokoknya kayak gini. Nah, beda teman-teman. Ya bisa ngomong ya nih boleh. Ini kalau ya. Tarik, tembak lagi. Ya kan bisa dalam tapi tidak kemana nggak bakal bagus. Wah, ngomong, harusnya aku dalam dulu. Lagi terus sampai nyangkut sampai nyangkut.
udah kedua kali pipis nyangkul. Oke, dua kali. Kalau ini nyangkut udah ngerti. Oke, mantap. Mantap. Empat kali bagus nyangkut. Lima kali. Enam kali. Oke. Pada 6 kali yang enggak tahu paling sumpah. Oke, selanjutnya back ini pokoknya saya itu ya. Ini ngetek yang dia apa lanjutin tuh ini yang pertama kayak dan ini yang autofile-nya